Herkese merhaba. Blender ile sanki Hubble uzay teleskobuyla çekilmişçesine gerçekçi, uzay temalı görseller elde edeceğimiz bu serimizde ilk gerçekçi görselimiz tüm detaylarıyla dünyanın uydusu Ay olacaktır. Şimdi bilmeyenler için kısaca Blender'dan bahsedelim. Blender, 3D 3 boyutlu modelleme, animasyon, görsel efektler, render ve oyun geliştirme gibi pek çok alanda kullanılan tamamen ücretsiz ve açık kaynak kodlu bir bilgisayar yazılımıdır. Blender, modellemenin yanı sıra dijital heykeltıraşlık, animasyon ve simülasyon, video düzenleme gibi pek çok ileri seviye özelliği kendi içerisinde barındıran profesyonel bir yazılımdır. Tamamen açık kaynak kodlu olması, Blender'ı diğer 3D programlardan ayıran en büyük özelliğidir. Kaldı ki Blender, en pahalı 3D programların pek çok özelliğini içinde barındırırken, bazı özellikleriyle de bana göre ücretli pek çok programdan kat be kat daha üstündür. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok bence. Blender'ın sırf bu özelliklerini anlatacağım bir video daha çekeceğim zaten. Hadi şimdi videoya geçelim. Başlamadan önce şunu da söyleyelim de adet yerini bulsun. Lütfen bu tarz videoların devamı için bu kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi, Blender ücretsiz bir programdır. Eğer Google'a Blender yazıp Blender'ın resmi web sitesinden programı indirip kurduysanız ve ilk defa programı açtıysanız, ilk açılışta her zaman bu ekran ile karşı karşıya kalacaksınız. Eğer 3 boyutlu bir nesne üzerinde çalışacaksanız, buradan General, yani Genel'e tıklayarak ilk olarak sahnemizi açalım. Burası 3 boyutlu sahnemiz ve burada ilk açılışta her zaman standart olarak bir küp, bir kamera ve bir de ışık kaynağı default olarak gelir. Bizim işimiz burada küp ile olmadığına göre bu küpü seçip X tuşuna basarak silelim. Şu anda bizim ihtiyacımız olan bir küreyi sahneye eklemek. Bunun için Shift ve A tuşlarını kullanıyoruz. Bu tuşları kullandığımızda açılan bu menüden Mesh, yani nesne menüsünün alt menüsünden bir tane sapir, yani küre ekleyelim. Sahnemiz aslında bu üç nesneden oluşmalı. Bunlar bir küre, bir ışık kaynağı ve bir de kameradır. Bu arada Blender'da yön ve bakış tuşlarına da bakmadan olmaz. Öncelikle farenizin tekerleğine basılı tutmak, nesnenin etrafını 3 boyutlu olarak gezmenizi sağlar. Fare tekerini ileri geri yapmak, zoom in, zoom out yapar. Shift ve fare tekerleğini kullanmak ise o anda bulunduğunuz konumda pan yapar. Yani 2 boyutlu olarak ekranda kaymanızı sağlar. Şimdi tüm bunları öğrendiğimize göre, eğer gerçekçi görüntüler elde etmek istiyorsak, Blender'da mutlaka yapmamız gereken bir diğer ayar da render ayarlarıdır. Yani çıktı ayarları. Buradaki menüden bu ayarlara ulaşabilirsiniz. Bu menüde ilk yapmamız gereken render motorunu değiştirmek. İve yazan render, standart render'dır ve hiçbir özel ayar içermez. Yani gerçekçilik istiyorsak bunu cycles yapmamız gerekir. Cycles zaten gerçek döngü demektir. Device, yani cihazdan cihazımızı, GPU, yani ekran kartı yapmamız gerekli. Ekran kartı yapıyoruz çünkü ekran kartları görüntü oluşturmada elbette ki daha iyi ve daha hızlılar. Render ayarlarında değiştirmemiz gereken bir diğer ayar ise Max Sample'ıdır. Bu ayar çıktının kaç döngüde hazır olacağını belirler. Bu ayar ne kadar yüksekse o kadar kaliteli görseller elde ederiz. Ancak bu çıktının yer kaplamasına neden olur. Bunu şu anda 50 değerine getirmemiz bu görsel için yeterlidir. Zaten bundan fazlası bu proje için ekran kartının boş yere çalışmasına neden olacaktır. Elbette ki başka projelerde de buradaki render ve çıktı ayarlarıyla oynayacağız. Şimdilik bu en temel ayarlar gerçekçi bir ay oluşturmak için bize yeterli olacak. Şimdi geçelim diğer ayarlarımıza. Öncelikle çalışma alanımıza eklediğimiz küreyi kusursuz bir pürüzsüzlüğe ulaştırmamız gerekiyor. Bunun için yine ekranın sağ tarafında bulunan menüden Modifier sekmesine basmamız gerekli. Bu menü adından da anlaşılacağı üzere nesnelerimizi modifiye etmeye yarar. Burada pek çok ayar var. Ancak biz sadece Add a Modifier diyerek yeni bir modifiye özelliği ekliyoruz. Açılar listeden Generate sekmesindeki Subdivision Surface modifierini seçiyoruz. Bu modifiyer, seçili nesnemizin çok daha pürüzsüz hale gelmesini sağlayacak. Bu adımdan sonra buradaki Adaptive Subdivision seçeneğini de aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bu ayar sadece kameramızın bakış açısında olan yüzeylerin pürüzsüzleşmesini sağlarken görünmeyen yerleri normal halinde bırakır. Böylece ekran kartımız boş yere yorulmaz.
Tüm bu ayarları yaptıktan sonra son olarak nesnemize sağ tıklayıp açılan menüden Shade Smooth seçeneğine basıyoruz. Böylece tam olarak istediğimiz pürüzsüzlükte bir ay küresi elde etmiş oluyoruz. Shady Smooth, tıpkı Subdivision Surface gibi nesneleri pürüzsüzleştirir. Ancak bunu performanstan tasarruf etmek amacıyla gölge oyunları ile yapar. Bu ayarların sonucunda elimizde kusursuz bir küre oluştu. Şimdi sıra bu küreye bir tekstür giydirme işlemine, yani gerçek bir ay gibi görünmesini sağlamaya geldi. Bunun için internet tarayıcımızdan 2 adet dosya indirmemiz gerekiyor. Bu dosyalardan bir tanesi ayın yüzey görseli, diğeri ise ayın engebeli arazisini içeren bir çeşit yer değiştirme haritasıdır. Bu iki dosyayı indirmek için Google'a SJ iMoon Kit yazıp NASA'nın resmi sitesine gidiyoruz. İlk olarak renk kısmındaki indirme linkine tıklayarak buradan 4Ka çözünürlükteki TIFF dosyasını indiriyoruz. Bu bağlantıda çok daha yüksek kaliteli resimler bulmak da mümkün. Ancak bizim için 4Ka olması fazlasıyla yeterli. Çünkü daha yüksek çözünürlükteki görseller bilgisayarımızı boş yere zorlayacaktır. İndirmemiz gereken diğer dosya ise biraz daha aşağıda karşımıza çıkan Displacement başlığı altındaki TIFF dosyasıdır. Buradan da yine ekran kartımızı yormayacak olan 4Ka görseli indirdikten sonra Blender'a geri dönebiliriz. İndirdiğimiz color haritası ay yüzeyinin 2 boyutlu görseli iken displacement görseli ise ayın yükseklik haritasıdır. Şimdi bu iki görseli tüm ayarlarını yaptığımız küreye uygulamaya geldi. Bunun için üst menüde yer alan Shading sekmesine tıklayalım. Shading, yani gölgelendirme sekmesi, 3 boyutlu nesnemizin yüzey özelliklerini, renklerini, malzemelerini ve dokularını değiştirebildiğimiz alandır. Kısacası bir malzemenin plastik mi, cam mı, pürüzlü mü yoksa parlak mı olacağı gibi pek çok özelliği burada belirleriz. Bu sekmeyi açtıktan sonra öncelikle Z tuşu ile sahnemizin görünümünü değiştirelim. Z tuşu, viewport'un, yani sahnemizin nasıl görüneceğini seçeceğimiz kısa yoldur. Bu tuşa bastığınızda ekranda 4 farklı seçenek göreceksiniz. Bunlardan ilki render seçeneği. Bu seçenekle projenizin nihai çıktısının nasıl görüneceğini belirlersiniz. Diğeri wireframe, yani tel ızgara seçeneği. Bu mod, nesneyi şeffaf bir tel kafes görünümüne alarak arkada kalan veya içeride gizlenen kısımları görmenizi sağlar. Bir diğer seçenek Solid'dir. Katı modelleme modu olan bu seçenekte sahneye eklediğimiz her nesne bilgisayarı yormamak adına gri tonlarda görünür. Son seçenek ise Material Preview. Bu mod ise yaptığımız tüm malzeme ve renk değişikliklerinin sahnede ışık olmasa dahi önceden görmemizi sağlar. Şimdi Z tuşu ile sahnemizi yeniden render moduna alalım. Sahnede kürenin seçili olduğundan emin olduktan sonra New butonuna basarak yeni bir malzeme ekleyeceğimizi programa bildirelim. Gördüğünüz gibi ekranda iki kutu açıldı ve bu kutular çizgilerle birbirine bağlı. Bu alana düğüm sahnesi denir ve tüm nesnelerde standart olarak bu iki kutu gelir. Büyük olan düğümün adı gölgeleyici düğümüdür. Bu düğümle seçili nesnenin tüm doku özellikleri değiştirilebilir. Yani nesnenin cam mı, ahşap mı, plastik mi yoksa kumaş mı olacağı gibi pek çok özelliğini ve rengini buradan belirleriz. Küçük olan düğme ise çıktı düğümü denir. Yaptığımız tüm ayarların nihai sonucu buradan geçerek görselin oluşmasını sağlar. Bu düğüm sahnesine binlerce yeni düğüm eklenebilir ve her biriyle nesnelerin çok farklı özellikleri değiştirilebilir. Yeni düğümler eklemek için tıpkı sahneye bir nesne eklerken yaptığımız gibi Shift ve A tuşlarına basarak arama menüsünü açıyoruz. Buraya resimlerimizi eklemek için kullanacağımız düğümün adı Image Texture'dır. Search kısmına tıklayıp Image yazalım ve listeden Image Texture düğümünü seçelim. Bu düğüm iki boyutlu resmimizi tıpkı bir hediye paketi gibi küremizin etrafına saracaktır. Şimdi bu düğümün Color çıkışını büyük kutudaki Base Color girişine bağlıyoruz. Ardından Open yazan kısımdan indirdiğimiz görsellerden renkli olan haritayı buraya ekliyoruz. Gördüğünüz gibi ayın ilk görüntüsü oluşmaya başladı. Şimdi de yükseltileri eklemek için bu Image Texture düğümünü kopyalayacağız. Bunun için düğüm seçiliyken Shift ve D tuşlarına basıyoruz. Bu yeni düğümü biraz alta taşıyıp bırakalım. Yine Open sekmesine tıklayarak bu sefer de ikinci resmimiz olan yükseklik haritasını seçelim. Son olarak bu düğümün çıkışını en sağdaki çıktı kutusunun Displacement girişine bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi artık ay yüzeyinde dağlar ve ovalar varmış gibi gerçekçi bir derinlik görüntüsü oluştu.
Şimdi de Color Space ayarını Non-Color yapıyoruz ki program bunun renkli bir resim değil, sadece matematiksel bir yükseklik verisi olduğunu anlasın. Dikkat ederseniz ayın yüzeyi şu anda çok fazla kabarık ve biçimsiz oldu. Bunu engellemek ve kraterlere ince ayar yapabilmek için sahneye bir displacement, yani yer değiştirme düğümü eklememiz gerekiyor. Yine aynı yöntemi kullanarak Shift ve A tuşlarına basıyor ve arama kısmına displacement yazarak düğümümüzü sahnemize ekliyoruz. Bu yeni düğümü yükseklik resmimiz ile en sağdaki çıktı kutusunun arasına yerleştiriyoruz. Resmimizin çıkışını displacement düğümünün height, yani yükseklik girişine bağlıyoruz ki sistem sadece yükseklik verisini değiştireceğimizi anlasın. Şimdi tek yapmamız gereken scale, yani ölçek ayarlarıyla oynamak. Buraya gözümüze en uygun gelen düşük bir değeri yazarak harika bir yükseklik dengesi yakalayabiliriz. Ancak fark ettiyseniz bu yöntemde kürenin genel yuvarlak şekli ve kenarları çok fazla bükülüp bozulabiliyor. Eğer türenin o pürüzsüz yuvarlak formunu koruyarak sadece yüzeyde derinlik efektleri elde etmek istiyorsak devreye çok güçlü bir düğüm giriyor. Bump düğümü. Bump düğümü, nesnenin gerçek geometrisini bozmadan ışık oyunlarıyla sahte ve harika bir derinlik algısı yaratır. Bunun için sahnemize bir bump düğümü ekliyoruz. Yükseklik resmimizin çıkışını bump düğümünün height girişine, bump düğümünün normal çıkışını ise ortadaki büyük Principled BSDF kutusunun normal girişine bağlıyoruz. Son olarak bump üzerindeki strength, yani güç değerini 0.2 gibi düşük bir seviyeye getirerek ay yüzeyine o sinematik ve doğal görüntüyü kazandırmış oluyoruz. Ayın yükseklik haritasının yetersiz olduğunu düşünüyorsanız, istediğiniz ince ayarı Scale seçeneğinden yapabilirsiniz. Tüm bu ayarları tamamladıktan sonra, şimdi arka planı karanlık hale getirebiliriz ki sahnemiz tam bir uzay atmosferine bürünsün. Bunun için ekranın sağ tarafında bulunan World, yani Dünya sekmesini kullanacağız. Buradaki Dünya sekmesi, tüm sahnenin genel arka plan ayarları ve çevre aydınlatması ile ilgili her şeyi yapabileceğimiz alandır. Tek yapmamız gereken, buradan Color kısmına tıklayarak arka plan rengini tamamen siyaha çevirmek. Şimdi de bir ayar daha. Hemen sağ panelden Material sekmesine iniyoruz. Oradan Settings, yani ayarlar başlığını açıyoruz ve Displacement seçeneğini Displacement and Bump olarak değiştiriyoruz. Peki ne işe yarıyor bu ayar? Şimdiye kadar yaptığımız her şey aslında göz boyamaydı. Sadece sahte bir ışık oyunuydu. Kürenin dış kenarlarına baksaydınız, hala dümdüz bir top gibi olduğunu görecektiniz. İşte bu ayarı açtığımız an Blender'a şu emri veriyoruz. Sadece ışıkla oynama, kraterleri ve dağları gerçekten 3 boyutlu olarak dışarı fırlat. Bakın, seçtiğimiz anda kürenin o dümdüz kenarları nasıl da girintili çıkıntılı, gerçekçi bir ay yüzeyine dönüştü. Kusursuz detaylar için bu ayarı kesinlikle unutmuyoruz. Artık neredeyse tüm ayarlarımız tamam. Sadece tek bir dokunuşumuz kaldı. O da ışık ayarımız. Işığı düzenlemek için sağ üstte yer alan ve projemizin içindekiler listesi olan Outliner paneline gidiyoruz. Buradan ışık kaynağımızı bularak seçelim. Işığı seçtiğimizde sağ panelde yeşil bir ampul simgesi belirecek. Bu menü, ışık kaynağımızın tüm özelliklerini kontrol ettiğimiz yerdir. Buraya tıklayarak Power, yani güç ayarından ışığımızın parlaklığını dilediğimiz seviyeye getirelim. İşte bu kadar. Artık her şey hazır. Son olarak animasyonumuzun nihai çıktısını almak için klavyemizden Ctrl ve F12 tuşlarına aynı anda basarak render işlemimizi başlatabiliriz. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.